Dios bendiciona cada uno cu t'ey awe tardi un bia mas na un otro estudio di e Palabra di Dios. Awe nos ta bay continua den e estudio E Rason Principal Dicon Amor di Hopi Hende Ta Fria. Pero nos haci un palabra di oracion pa asina nos por drenta e tema di awe tardi. Danki Tata un bia mas pa gracia, misericordia, Señor, cu Bo tene pa cu nos. Danki cu Bo pa Bo palabra ainda, Señor, Bo palabra nos por studiele den pleno libertad. Pero nos ta consciente cu lo yega e ora caminda nos no por reina asina aki mas, pero Señor Bo ta cu Bo yunan. Guia nos awor den Bo palabra. Laga Bo Spiritu Santu haci su trabou unda parti cu e grabacion aki yega, e por haci su impacto tambe, Señor, pa Abo iluminá mentenan pa trece almanan na Bo. Mi ta pidi, mi ta yama danki cu pordon di nos picanan. Den nomber di Jesus. Amen. E rason principal dicon amor di hopi ta fria. Ora nos por analisá, ora amor fria, nos ta den doló. No tin nada mas emocion, tur cos ta caba. Ya? Mateo 24, 12 ta bisa lo siguiente, Mateo 24, 12 ta bisa algun puntonan sumamente importante, anto hopi bia mi ta bisa hendenan, ora ta lesa e versiculo, lesele cu atencion pa capta loke cu Dios ta bisa. E ta bisa, Pasobra i pasobra inikidat ta oumentá, amor di hopi hende lo fria. Ke men di, Un dje rasonnan prinsipal ku Beibel ta papia di dje ku amor di hopi lo fria ta e oumento di inikidat. Ya? Anto e ora mi tin ki bai deskribí kiko ta inikidat. Pasobra esei ta e rason kardinal ku ta pone amor di hopi ta fria. Ya? Anto e ta sigui mustra nos awe tardi, si inikidat ta e punto kardinal ku ta pone ku amor di hopi lo fria, mi tin ki komprendé kiko ta inikidat. Anto ora mi bai buska e nifikashon di inikidat, kiko ta inikidat, e ta bisa nos lo siguiente, Inikidat ke men di piká. Ya, ora mi bai den dikshonario bíbliko, e ta duna mi ku inikidat ta piká. Anto ora mi bin ripará ku inikidat ta piká, mi ta sigui analisá kiko ta piká awor ei, pasobra mi tin haña e definishon kla. Pa ora mi haña e definishon kla, mi sabi kiko ta pasando, anto mi sabi kon mi mes pone mi mes. Ya, anto ora mi bai buska kiko ta piká, e úniko definishon bíblikamente tokante piká ta lo siguiente. E ta bisa nos den Promé Juan tres kuater, e ta bisa asina aki, Ken ku praktiká piká, ke men di maldat òf inikidat, ta praktiká kibramentu di lei tambe. Piká ta kibramentu di lei. Wow! Mi ta ari, pasobra Beibel ta muchu kla. Beibel ta asina kla, anto asina pa hende por komprendé. E úniko, bo ta bòltu Beibel kompletu, fo'i Génesis te Revelashon, e úniko definishon tokante piká ta den Promé Juan tres kuater. Piká ta kibramentu di lei. Ya, anto e ta bisa ken ku praktiká piká ta praktiká kibramentu di lei. Ke men di, Dios Ke salba hende, pero e problema di ser humano ta e práktika di bai kontra e mandamentu di Dios, e lei di Dios, ya, bai den desobedensia. E práktika ei e por stòp. Pasobra si e bisa mi, ken ku praktiká, ke mende nos di naturalesa nos ta praktiká kiebro di lei, pasobra nos tur a peka. Pero e práktika ei por stòp, por wòrdu vensé, pero den Hesus. Pero nos ta mira. E ta sigui bisa nos, Ta dor di hende no ta respetá e lei di Dios, amor di hopi lo fria. Ora nos lesa Mateo 24, 12 nos a lesa e raba, Pasobra inikidat ta oumentá, amor di hopi hende lo fria. Ke men di, e echo ku no ta respetá lei di Dios ta hiba na e konsekuensia ku amor di hopi hende ta fria. Tin hopi denominashonnan, mi ta papia di religion, mi ta papia di denominashon, pasobra e religion berdadero i puru, Beibel ta papia di dje. Ok. Tin hopi denominashonnan ta papia kontra di e lei di Dios. Por ehèmpel, nan ta bisa bo lei no ta konta mas. Mi ta skucha, ora mi skucha, mi tin ki hasi mi trabou, bai investigá. Anto ora mi ta investigá bíblikamente, Dios den su amor i miserikòrdia, e ta revelá mi su palabra ku ta puru i bèrdat. Ya? Ok. Hesus a bisa den Promé Juan 5, 3, 5, e ta bisa asina aki, I boso sa ku el a paresé pa kita piká, i den dje no tin piká. Ken a paresé? Hesus. El a paresé pa kita piká. Den dje, kiko ta pasa? No tin piká. Ke men, den otro palabra, Si mi aseptá Hesus komo mi Salbador personal, e ser ku no tin piká ei, segun mi kontakto ku mi tin kuné, por ehèmpel, mi ta dun'é asina aki, Ora mi abri Beibel, no, mi kuminsá lesa Beibel, Beibel ta kuminsá mustra mi mi kondishon. Mi e e tata, mi no ta sa ku ta asina aki. Tur tempu mi ta ta biba asina aki. E e tata, mi no ta sa. Tata, tene misericordia di mi. Pordona mi, yuda mi pa mi por biba segun bo palabra. Ta berdad? Dikon? Pasobra Dios ta papia ku mi personalmente. Ta p'esei mi mi ta pleita ku hende tokante palabra di Dios. Pasobra Dios ta papia kla kla ku hende. Anto, ora hende ta reakshoná asina, pasobra Dios ta papia kuné. Anto e hende ku keda kome relashoná su mes ku Hesus, e ta bira un hende ku ta vense maldat. E práktika ku mi ta ta hiba di maldat, awor ku mi ta konosé Dios su boluntat, mi no ke sigui asina mas, mi ta bira un hende ku no ta sigui praktiká piká mal, maldat mas, sino al kontrario, mi ta kuminsá vense. Dikon? Pasobra den Hesus Mi ta vense. Pafó di Hesus bo no por vense. E hende mester di Kristu pa vense. Awor, e bisa mi, si, pero tal tal. Fe ora mi habia palabra, ta Dios su palabra. Ta Dios su palabra ta impreshoná mi, konmové mi, Tata, e e mi ke bo boluntat. Anto mi ta kuminsá bira vensedor. Anto Beibel ta bisa bo tambe, Tur kos mi por den Kristu ku ta duna mi fortalesa. Ke men di den Hesus nos ta vense. Hesus ta paresé pa kita piká. Ke men di Hesus su presensia den bo bida ta pa bo vense. Ya, un ta pa mi keda manera maña mi ku den un kombersashon bia, e ta bisa mi si, pero e karni ta debel. Bèrdat. Pero bou di inspirashon di Dios tur kos mi por den Kristu ku ta duna mi fortalesa. Pa debel ke kai mi ta, den Hesus tin tur poder. Na tur esnan ku risibí mi, na nan e ta duna poder pa bira yunan di Dios. Ya, ke mende hopi bia hende ta bin ku sierto pretexto pa sigui praktiká e kos ku ta alimentá e karni ei. Ya. Awor, por ehempel, bo por haña bo den situashon tambe ku no ta nada fásil. Kisas e hende mas serka di bo ta traishoná bo. Anto Hesus ta bisa, Stima bo enemigu. E koi no ta biba den nos, mi ruman. E koi no ta biba den nos. Pero ora mi bai kontemplá Hesus, el a bin serka loke ta di dje, su mes hendenan a rechas'é. El a span su brasa na Kalvario, di, Tata, pordoná nan, nan no sa ki nan ta hasi. Inkreibel! Anto solamente Hesus por dota nos ku e spiritu ei pa nos por trata nos enemigunan. So hende bai ku Kristu si. Ya? Oke. Hesus a parece pa kita piká pasobra den dje no tin piká. Ok. Ora mi sigui analisá, am, ay papa. Ok. Den otro palabra, stòp ku e praktika di trapamentu di e lei di Dios, pasobra piká ta kibramentu di lei. Denominashonnan ta papia kontra di e lei di Dios. Lei no ta konta mas. Mi wak na wak. E mundu aki ta bai bira un kos, no? E ta kaba. Maldat ta bai yega den un grado hopi altu, anto e altura ke yega ei, ta Dios so ta mira e gravedat di e altura, anto Dios ta bai drenta mihor ku den tempu di Noe. Ora Dios a mira ku maldat di hende tabata grandi riba kara di tera, Dios a bai drenta, el a manda Noe pa spierta pa e hendenan por drenta e arka pa nan salba, pasobra e ta bai destruí. Awor aki tambe kos ta bai pasa. Maldat ta den un grado hopi altu riba mundu. Anto Hesus ta bai drenta. Pero promé ke drenta e ta buska manera pa reskatá esnan di dje, pa yama nan pa bini aden. Ya, pero awor ora e ta yama nan pa bini aden, kiko ta pasa? Ami, ora Dios papia ku mi, mi tin determiná pa para pa Kristu. Anto mi por laga mi emoshonnan tra ku mi. Mi tin ki kontrolá nan. Pasobra e palabra ta bisa, simplemente e palabra bisa ta un palabra para skribí. E palabra bisa, mi no ta mira Dios. Pero Dios t'ei, pasobra Dios ta spiritu. Mi ta mira e podernan humano si mi dilanti, pero Dios mes mi ta mira. Awor mi tin ki para siegamente pa un Dios ku mi no ta mira, pero e ta hasi su impakto den mi bida. Ta p'esei kana ku Dios ta pa fe. E hustu ta biba di fe pa fe. Anto nos tin ki komprendé esei pa gara na e asuntu ei pa avansá den e mundu kruel ku nos drentando poko poko aki. Ta un mundu hopi kruel nos ta tentando. Anto, ora nos yega mas leu, nos bai mira sierto detayenan ku ta hopi na ferfelu, mi rumannan. Wak, ora nos sigui analisá, tin algun bosnan ku ta den aigu ku ta grita ku Hesus a kaba ku lei. Mi tin duele di nan. Pero Hesus mes ta bisa bon kla, Den Mateo sinku dieshete, Mateo sinku dieshete Hesus ta bisa bon kla. Ke Hesus a bisa? Nos ta les'el ku koutela. Ya? Anto, ora nos ta les'el ku koutela, nos ta skucha Dios su bos papiando ku nos personalmente. E ta bisa, No kere, Hesus ta papiando akinan. No kere ku mi a bin pa abolí e lei òf e profetanan, mi no a bin pa abolí sino pa kumpli. Awor, si religiosonan ta bisa bo ku Dios a kaba ku lei, mas skucha. Mi ta diskutí. Pero ora mi bai den e Palabra ku ta di Dios, Hesus papiando ku nan bisa mi no kere ku mi a bin pa kaba ku lei òf e profetanan. Ya, mi no a bin pa abolí, mi no a bin pa kita lei. Kua dje bosnan mi ki tende? Esun di Hesus. Ku ta para skibí. Anto si Hesus a bis'é asina, tin algu straño ku ta pasando ora den e denominashonnan ku ta bai kontra di e lei. Anto ta pa un rason nan ta bai kontra di e lei, tende? Pa un rason. Pero nos ta bai yega na dje un beki. Anto mi ta bisa, kiko ta pasando? Anto e kos ta yegando riba nos. Si Hesus a bisa mi asina ei, Señor, mi ke sigui bo. Awor, siguimentu Hesus, mi tin ki determiná pa kana ku Hesus, mi ruman. Pasobra mi ta siguiendo un ser ku mi no ta mira. Simpelmente ta pa fe mi tin ki kana kuné. Kere loke ke ta bisa, dal paso pa bai kuné. Anto el a primintí mi, Ata mi ta ku boso tur dia te na fin di mundu. Pero mi no ta mir'é. No ta fácil. Ya, pero Dios ta hasi su cumplimentu den nos. Anto e ta bisa asina aki, Tin hopi poder den mundu aki ku Beibel ta yama kiko? Tin tin un poder den mundu ku aki ku Beibel ta yama kiko? Hòmber di piká. Hm. Hm. Ora Beibel ta yama esaki e hòmber di piká, nos ta malesé. E ta bisa nos den Dos Tesalosensenan dos tres. Dos Tesalosensenan dos tres. Piká. ta kibramentu di lei. Amor di hopi ta fria dor di e oumento di inikidat. Inikidat ta piká. Piká ta kibramentu di lei. Anto Beibel ta bisa mi di un hòmber di piká. Ke men di e hòmber di piká aki, kiko e ta hasi? E ta promové piká. E ta promové kibramentu di lei. Ya, anto denominashon religiosonan ta tras di dje hòmber piká aki. Mayoria ta tras di dje. Gobernashonnan ta tras di dje hòmber di piká aki. Nos ta bai yega. E kos ta hopi serio, mi rumannan. E awor aki ta ta fin di tur kos a yega riba nos aki. Kiko ta pasa? Ora mi analisá, e ta bisa den dos Tesalonicensenan 2:3, No laga niun hende gaña boso di ningun manera. Sí. Sí, bai e? No laga ningun hende gaña boso di ningun manera. Ya? Pasobra e dia ei Lo no bin promé ku kaimentu for di fe yega. Kaimentu for di fe tambe ta tumando lugá kaba. Ya? Hopi ku ta ta kere ta apartá. Pero despues mi ta splika esei riba su mes. Pero ki ta papsa? E ta bisa, Promé ku kaimentu for di fe yega i e hòmber di piká keda manifestá e yu di pèrdishon. Dios ta bisa bo di e hòmber di piká, ke men di ta un poder ku ta promové piká, kiebro di lei. Keda manifestá. Anto e poder aki ta úniko, tende? Anto Beibel ta deklar'é yu di pèrdishon. Pasobra e ta bira, e no ta kambia. Anto kiko ta pasa? Hopi bia mi ta bisa hende na wak, No wak pasobra mi a presentá nèchi bistí, papia nèchi, elokuente, masha bunita. No wak e koi. Wak e prinsipionan ku mi ta para p'e. Kiko ta e siñansanan ku mi ta tene, ku mi ta para p'e? E den nos ta descubri e homber di pica. Anto hopi di hende ta dicon nan ta cay den engaño? Ay no, el a presenta masha tierno. Diablo ta presenta astuto. Den Eden el a presenta astutamente riba Eva. En le bin grosero, no, en ta hacié. E ta bini manera un lamchi, manera un angel, papia nechi tierno. Ta asina ki hopi hende ta kibra bida tambe. Hende ta yega asina, papia masha bunita mes ku bo. Ta manera un señora, mi di kuné, kidou. E ta tin problema e ku su mucha homber ku ta biba kuné, bo sa tin kuantu yu. Tres, mi tambe a yama den den sla di bida. Tin tres, kuater yu. E di ku mi tonchi yu, ki bo ta pensa dje koki? Mi di ku mi pensa di kiko? Ami ku un hende ta tokando den un aktividat, nos tur a nos tur a bira wak otro pa kolmo mes momento. Ta manera un flecha pega den mi nos kurason. Hende razoná bobos. Awor, e flecha ku a pega den kurason mi mi tin problema kuné. E problema di mi ta, bo tin problema den bo kas, anto e bos tierno a bini na bo e momento ei ei. Amo? Ora e bos a bini, e di tonchi, amo kai ki kemi. Mi di kuné, kidou. Mi di kuné, para ketu no, laga tur kos fria no, pensa, wak bo yunan, wak bo añanan ku bo tin bo famia pa un lokura ku bo ta bai hinka bo mes den dje. Mi ta spera ku el a para ketu. Mi ta spera. Anto diabel ta presenta astuto. Den religiosidat tambe, diabel ta presenta astutamente. Pero si mi ta bira un muher, ta p'esei Beibel ta bisa bo den Juan sinku, 39, anto loke ku hopi hende no ta hasi. Juan 5, 39, Hesus ta bisa asina aki. Juan 5, 39. Juan 5:39, Hesus a bisa lo siguiente, El a bisa, Boso ta skudriñá e Skrituranan, pasobra boso ta kere ku ta den nan boso tin bida eterno, i ta esakinan ta duna testimonio di mi. Ke men di, Mi tin ki dediká tempu pa skudriñá. E ta bisa, Boso ta skudriñá e Skrituranan. Pa skudriñamentu mi tin ki dediká tempu. Pasobra boso ta kere ku ta den nan boso tin bida eterna, i ta nan ta duna testimonio di mi. Anto si tin un kos ku hende ta nonchalant kondó di dje, ta skudriñamentu Skritura. Pero si bo bisa nan, Konta ku esei, Hesus, Dios ta bon! Bai dediká bo mes na dje, Ai, bo sa ki druk hòmber tin. Hello! Anto e kos mas maravioso ta, lesa Juan diesshete tres pa mi. Tende ke Hesus ta bisa aki. Anto mi rumannan, tin hopi hende ta den engaño. Ya, e mensahe ta yega, pero poko ta bai salbá. Juan diesshete tres. Ke ta bisa? I esaki ta bida eterna. Kiko ta esaki? Sigui lesa. Ku nan por konosé bo. I Ok. Ku nan por konosé bo. Pa mi konosé ta dediká pa skudriñá. Anto e esaki ta bida eterna, ku nan por konosé bo. Anto konosementu ta aki. Emoshonnan tur kos sigui wanta un ratu pa subi ku nan ke subi, cool down, ban trankil, ba aki, pensa, analisá, razoná. Spiritu di Dios ta papia na nos kurason. Maraviosamente. Anto, e ta bisa bo akinanan, e yu hòmber di piká keda manifestá. Anto e hòmber di piká ta manifestando den nos tempu, ku ta sumamente ferfelu. Anto, ban wak. Ora nos sigui analisá, anto pa kolmo, gobernashonnan ta sometiendo, ta somete nan mes na e outoridat di e hòmber di piká. Wow! E e e úniko poder polítiko religioso ku tin riba mundu. Beibel ta papia di dje. Beibel ta bisa bo, Revelashon diesshete dos, ku kende e reinan di tera a kometé aktonan di inmoralidat i esnan ku ta biba riba tera a bira burachi di e biña di su inmoralidat. Ke men di e hòmber di piká aki, den Revelashon e ta papia di e gran prostituta, ta nòmber ta kambia pero ta den mesun poder Dios ta papia di dje. Ya, e reinan di tera a kometé aktonan di inmoralidat kuné. Aktonan di inmoralidat no ta kos bon. Ya, ta un kos robes. Nan a kometé kuné. Anto nos ku a biba riba tera a bira burachi di e biña di su siñansa di inmoralidat. E último generashon aki, mi ta teme pa mi yunan. Pa nos yunan. Dikon? Nos ta bai mira. Dios yuda nos i yuda nos, pero Dios ta bai hasi un kos maravioso si atraves di esnan ku kere den Dios den ultimo ora aki. E ta bisa asina aki, Ke men hende a bira asina kustumbrá ku inmoralidat te ku nan ta bisa ku nan tambe tin derechi. Asina ta. Bo ta yama ku hòmbernan elekuente, hòmbernan poderoso ta bin dilanti. No, wak, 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 sí, pero bo tin ke respetá nan pasobra nan tambe tin derechi, anto bo no por bai kontra di nan. Hello. Hello. Anto tin bia nos kristiannan tambe ta kai den e filosofia ei. Nan tin derechi, nan tin ke arepentí kombertí. Ya? Anto mi rumannan, e mensahe di Dios tin ki wòrdu duná kla. Ta p'esei ora bo ta para p'e bèrdat, bo ke biba e bèrdat, persiguishon ta lanta riba bo. Pasobra e masa ta konforme di e práktikanan kontrali. Nan ta yama bon malu, malu nan ta yama bon. Ta p'esei persekushon ta lanta kontra bo ora bo ta para pa e bèrdat. Anto Señor ta bisa asina aki. Kua? No sera na dje. Si, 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 no sera na dje. Ya, e ta aki. Ya? E ta bisa asina aki. Anto pa kolmo amo gobernashonnan ta someté nan na e outoridat di e hòmber di piká aki. Revelashon diesshete, diesocho ta bisa asina aki, I e muhé, e muhé aki den Revelashon ta di e mesun poder, e ta papia di e hòmber di piká. I e muhé, e hòmber di piká aki, kiko nòmber ta kambia, ku bo a mira ta e gran stat ku ta reina riba e reinan di tera. Esaki ta e gran stat di e hòmber di piká. Ke men di den un palabra bisá, Mi ruman, wak, e kos ta hopi èrg, e ta kaba. E hòmber di piká aki su reinado ta riba tur reinado di mundu. E ta reina, e te ta e gran stat ku ta reina riba tur e gobernashonnan di mundu. Nan a dun'é tur outoridat. E kos ku ta biniendo aki no, ta un hopi ferfelu. Pero Dios tin asuntu wantá pa trata na salba su yunan. Am, no, di mas dilanti mi ta bai revelá algu ta hopi importante. Anto Dios ta sigui mustra nos. P'esei, e tipo di inmoralidadnan aki ta bira legal. Dikon? Ta gobernacionnan ta asina legal to. Politiconan tin bia hende ta si pero e minister mester hasi kiko mester hasi e no por hasi nada e no por hasi nada mi hermano Bijbel ta kla e hecho ku nan a somete na e outoridat di homber di pika e gran prostituta nan tin ki hasi loke ku e ordena pasobra e ta e gran stat riba tur e reinan di tera Bijbel ta papia kla. Asta podernan, denominashonnan a someté bou di su poder. Ta un bek i sierto gritonan ta bin afó, Para pa koko no ta para skibí. Anto mi ta yega ku a yega riba nos. Kaba kos ta bai kaba. E mundu aki, wak, nos no por bisa ki dia Hesus ta bin. So Beibel no a revelá esei na nos. Nos no por pone fecha di dia i ora. Ya? Pero tur kos ta indiká si ku kos ta bai kaba. Legalisashon di aktonan di inmoralidat. Dor ku nan a someté bou di e outoridat di e gran prostituta di e hòmber di piká, nan a kometé aktonan di inmoralidat, Dios a bisa mi. Ta p'esei nan ta legalisá aktonan di inmoralidat. Nan no por hasi otro. Anto e poder ei ta presentá manera un lamchi ku e muchanan benta na laiga sunchi nan. Wak kiko ta para p'e. Tur su instrukshonnan, tur su siñansanan ta kontra di e Palabra di Dios. E kos ta serio. Tin hende ta bira furioso, pero ta nos salbashon ta den wega. Asta nan mes su salbashon ta den wega. Si nan no bira di e kaminda kontrali ei, ku ta e kaminda di di ku ta hiba na destrukshon, nan ta wòrdu destruí. Señor a bisa, tin dos kaminda, e kaminda smal ku ta hiba bida eterna, e kaminda espasioso ku ta hiba na destrukshon eterna, anto ta hopi ta bai den dje. E ta duru. Anto Dios ta sigui mustra nos awe tardi. Wak. E homber di piká ta promové piká. Ya? Promovementu di piká ta promové kibramentu di lei di Dios. Piká ta kibramentu di lei. Anto ora e denominashonnan ta para kontra Dios ta kaba ku lei òf kiko ta konta mas ku Hello. Ta alerta. Pasobra si lei no ta tin su balides importante, skucha bon, Si e no tabatin su balides importante, Beibel bisa mi ku e úniko kos ku Dios mes a laga shelu bin abou den tòp di seru Sinaí pa skibi ku su propio dede ta e Dies Mandamentu. Skritura kompletu el a usa hende nan ku el a apartá pa skibi, inspirá nan pa nan skibi. Pero e Dies Mandamentu en permití niun hende skibié. Anto, si e no tabata tin su balides asina altu, e lei di Dios ta e karakter di Dios. Anto bosnan ta bisa ku Hesus a kaba ku lei, pobernan. Hopi hopi fafelu. Ya, pero kiko ta pasa? Tur e kosnan aki hendenan ta kai den engaño, keda den engaño, pasobra nan no ta tuma tempu pa skudriñá. Esei ta e problema. Ya? Ok. Anto e hòmber di piká ta promové piká. Ya? Anto ora mi sigui analisá, ai papá, aki. Otro doló. Práktikanan di kebra kebra di lei. E mucha hòmber aki di lènt riba su kasá. Amiga den banda wak su man. E ta mas namorá di e amiga den banda ei ku su kasá mes. Anto e praktikanan aki ta dominá awe, no solamente afó, meimei di e pueblo di Dios tambe. E praktikanan ei ta p'esei e lei di Dios ta revelá mi mi kondishon pekaminoso, Hesus ta mi Salbador. Ya? Anto ora nos ban sigui analisá, ai ai ai, no na e aktonan di inmoralidat seksual aki. Wak, kiko esaki ta? Pero nan hasi nan lei, nan tambe tin derechi. Bo sa ki ta bufelu? M'a baha un dia anochi, m'a baha, ablief? E diabel, wak, e reinado di hòmber di piká no, ta hende nan ki ta dominá den dje, tende? Juist, e reino di hòmber di piká ei, ta nan ta dominá. Ya? Awor, awor mi ta bin ku e punto. Ma ba, e, tabatin un dia ku mi a ba ku mi yu pa bai na Domino Pizza. Mi ta bai kumpra algu aden. Tabatin poko dama, un outo pará, poko dama pará. Awor tabatin un hende ku sombré bistí, e otro mucha muhé su dilanti, nan do brasá ku otro. Mi yu papa ki esei ta? Dos hende muhé nan ta. Nan ta promové aktonan di inmoralidat. Ora mi yu a bisa mi ki esei ta, mi a splik'é. Ma splik'é, anto mi a bis'é ke kos ei ta un maldishon ei ta. Wak, mi rumannan, ora nan ta hasiendo kon aki legal, bisando nan tambe tin derechi, nos gobier, gobernashonnan ta kulpabel, nan tin ki paga pa loke ku ta bin riba nan. Ya? Ora bo hasi ku nan ki legal, e hendenan aki ta bringa pa defendé ku nan tin rason, nan konsenshi ta kima. Pasobra Beibel den Romano ta bisa bo duidelijk, Dios a papia kla kla ku nan. Anto e konsekuensia di e maldishon ta bin den nan kurpa. Anto ora e koi bin den nan, nan ta papi'é, pero nan no por biba. Ya? Anto kiko ta pasa? Ani maske kuantu nan kambia bai hasi operashon, Dios a krea hòmber ku muhé. Dios di ku nan pa multipliká. Ani maske kuantu operashon hasi, nan por multipliká. Ta un maldishon e kos aki. Pero e konsekuensia nan ta kosech'é den nan kurpa. Pasobra Beibel ta bis'é. Anto, kiko ta pasa si gobernashonnan di mundu ta bai di akuerdo, firmando kon aki, bai di akuerdo? No ta tur ta bayendo di akuerdo, pero esnan ku risistí e outoridat ku tin tras di dje koki, nan ta bai kita nan. Bo ta stroba. Bo tin ki kita pa esnan ku ta di akuerdo firma pa mi. Pasobra Beibel ta pone kla kla. Anto mi wanta un palabra tin. Sea nos ta ku Dios òf nos no ta ku Dios. Pero ora nos no ta ku Dios, warda e konsekuensianan ku ta bai bin. Ya? Awor, aktonan seksual algu masha normal den publisidat. Wak, ban mira awor E muchanan ku ta biniendo. E ultimo generashon aki ta hopi doloroso. Dikon? E muchanan ku ta lanta awor aki no. Nos ta mira, nos tin e disernimiento, pero e muchanan ku ta biniendo ta bin haña e kosnan aki komo un kos normal. Anto ora nan lanta den e kos aki komo un kos normal no, magina bo ta ki mundu nos ta bai drenta. Ta un mundu hopi fafelu nos ta bai drentando. Ta p'esei Hesus mester drenta, pasobra e ultimo generashon aki ta hopi difisil. Pasobra e kos ku nos ta yama malu aki, pa nan ta un kos normal, nan ta lanta ke ta normal. Pero nos ta sigui. Eksakto! Nan ta siña nan den skol. Anto, wak, lei wak. Exacto. Anto ta p'esei Bijbel ta bisa bo cu nan a bira burachi di e biña di su inmoralidad. Nan ta mira e cos pero nan no tin poder forsa den nan. Bo por magina bo ta tin un mama no. E yu di kuné, Mama, awo si maya mi frei. Ora e mama bai diskubí ta kende frei, ta un mucha hòmber. Bo sa ta ki doló e goi ta? Anto bo ta sa mi, Normal. E mundu aki ta birando un mundu di inmoralidat, ta un maldishon ta bahando riba e mundu aki, ku ta kruel. Anto hopi biaha nan di, Kòrsou ta bendishoná. Legalisando aktonan di inmoralidat. Ora sakudimentu bini, Dios warda nos. Ablief? Nos no por hasi nada, simplemente nos sigui wak loke ku Dios ta biba, biba kristianismo, spera e binida di Kristu. Un kos ku un mandato nos tin, prediká e evangelio, lese pa mi den Mateo bintikuater dieskuater. Un mandato. Tende kiko e ta bisa. Anto si Dios ta papia asina, un kos ku nos tin di hasi prediká e evangelio. Pasobra nos no por kambia hende. Ya? Ke ta bisa? Mateo 24, 14. Sí. 24, 14. I Eva, aha. Aha. Ok, laga nos ban kibr'é un tiki mas. Dios ta papia kla ku nos. Tin bia mi ta mira moveshonnan ku ta move pa bai ku ke buska manera pa mi rumannan liberashon di hende ta e evangelio eterno. I e evangelio aki lo wòrdu prediká den tur nashon komo testimonio. E echo ku ta bisa bo komo testimonio, e bèrdat ta yega na tur, Dios ta hasié kla na nan pa un testimonio. Dikon? Pasobra ora Hesus ta manifestá den gloria pa bin buska su yunan, e hende ku no a kombertí no, Beibel ta bis'é tambe den Revelashon seis, e ta bisa, Laga nos skonde for den presensia di esun ku ta sintá riba trono. Pasobra nan ta sa dikon? Pasobra nan ta sa e bèrdat. Nan a keda sin duna atenshon. Anto, dor ku e evangelio a pasa komo testimonio, mi no tin palabra pa bai kuestioná Dios mas, pasobra mi a haña e lus, mi a rechasá e lus. Anto mi ruman ta Kristu ta bai bin. Anto nos sigui biba e evangelio, prediká e evangelio. Nos no por kambia niun hende. Ta e evangelio tin ki toka hende pa guia na arepentimiento i kombertimiento. Pasobra e mundu aki e mester yega na su fin. Pasobra Hesus ta bai pa kaba ku diabel i su angelnan. Destrukshon final no ta pa kaba ku hende. Pero si hende no kombertí, e ta bai destruí huntu ku diabel i e angelnan. Outomatis. Ya? Ta p'esei desishon ta personal di kada ser humano. Awor, ta p'esei Dios ta bisa asina aki den Isaías 5:20. E ta bisa, Ai! Ai di esnan ku ta yama loke ta malu bon! Anto ta esei ta pasando tòg? Ta esei ta pasando. Boso ta kòrda den lunanan ariba, lunanan ota añanan ariba, kaminda na un skol ta tin manera komo hasimentu di brua riba muchanan? Ta Brion School, no? Ta di manera na drenta. Okay. Okay. Openbaar. Awor. Nada di ku nan. Sí. Sí. Pues tin hendenan, tin hendenan ku ta para pa prinsipionan. Ya? Pero ora nan ta para pa prinsipionan, nan ta buska tur manera pa skuif nan. Ta esei ta e mundu di maldat ku nos ta biba den dje. E hende ta paga pa prinsipio pasobra e tin sierto konosementu. Anto e ta aseptá. Pero otronan ta aseptá, mayoria ta aseptá. Anto ora ku e práktika ei tuma, el a afektá hopi mucha. El a afektá hopi mucha. E direktor supuestamente e tabata tei. Supuestamente e minister no tabata sa. Papa a bin un silencio. Te awe. Ya? Anto mi rumannan, wak, e guera ku nos tin ta un guera spiritual. Anto hopi bia, ora bo ta predica e evangelio, predica e berdad, bo ta ña bo ku kontratiempo ta bin riba bo personalmente, ku ta duro. Pero bo tin ki para. Pasobra bo no por hasi nada kuné. Pasobra ta evangelio ta salba. Ya? Anto nos tin ki avansá dilanti pa fe. Tene e mensahe, tene e palabra sigui dilanti. Pa lanta ku kos ta lanta kontra bo, tene, risibí forsa, poder di ariba, sigui dilanti. Ya? Anto Dios a bisa, Ai djesun, pasobra e konsekuensia ta bin riba nan. Ai, el a sali ku un ai, di esnan ku ta yama loke ta malu bon, i loke ta bon malu, ai di nan, loke ta skuridat lus, i loke ta lus skuridat, loke ta marga dushi, i loke ta dushi marga, ai di nan, Señor a bisa. Anto den e mundu aki nos ta bibando awoki. E lusnan ta yama skuridat, anto e skuridatnan ta yama lus. Anto. Aktualmente, si bo mira un show di gala, loke ku nan ta yama gala, bo mester ta praktikamente sunu. Asina ku a bira. Ora bo bisti kubri bo mes, ta kese yu. Ora nan bai show pa mis ku kenai, ta un tristesa. E mucha si sa post dilanti publisidat grandi mundu kasi pa nan dun'é merito. No nos ta bai. Pero ai di esnan ku ta yama bon malu i yama malu bon, pasobra e dia ta yega. E dia ta yega. Anto Dios ta sigui bisa. E ekspreshon riba nan kara ta testiguá kontra nan. Nan ta proklamá nan piká manera Sodoma, nan no ta skondé. Ai di nan, pasobra nan a trese maldat riba nan mes. Ta p'esei ora mi mira esunnan ku ta para na defensa di hòmber, tin bia nan ta bin dilanti yen orguyo, ai di nan! Ai di nan, Dios a bisa. Tene na kuenta ku Dios a ordená leinan pa guia hende, pa kapasitá nan, afin ku nan por ta por por disfrutá plenamente di bida, pa salba nan di piká i pa warda nan pa bon. Ya? Por ehèmpel, e ora ei Dios a papia tur e palabranan aki bisando den Éxodo 20. Éxodo 20, kaminda Dios mes a bini pa skibi e Dies Mandamentu ku su propio dede. Ban diskubrí algun puntonan importantísimo. Wak. E ta bisa asina aki. Wak. E promé mandamentu ta bisa, Éxodo 24, 24, no? 4 ku 5, Bo no mag tin otro dios mi dilanti. E Dios ku a krea ta bisa nos, Bo no mag tin otro dios. Pasobra Dios sabi ku nan ta bin ku e práktikanan ei. Piká a buta nan bin ku hopi tipo práktika. Bo no mag tin otro diosnan mi dilanti. Oké. Dios tin su rason. Ok. Di dos mandamentu, e ta bisa, No traha ningun imágen grabá pa bo mes, ni nada semehante na loke tin ariba den shelu, ni abou riba tera, ni den e awanan bou di tera. E di dos mandamentu. E ta sigui bisa, No adorá nan ni sirbi nan, pasobra ami, Señor bo Dios, ta un Dios yalus, kende ta bishitá e inikidat di e tatanan, e práktika ei ku ta kibra lei ei, inikidat di e tatanan riba e yunan, riba e di tres, e di kuater generashon di esnan ku ta odia mi. Ora mi ta hiba e práktikanan ei bai kontra di e lei di Dios, mi no ta stima Dios. Pasobra promé ku mi bai hiba e práktikanan ei, Dios ta konsientisá mi, ta mi ta determiná ku mi no ta biba biba asina, mi ke sigui biba na mi manera. Ai di nan! E ta sigui bisa, Ma kende ta mustra misericordia na milnan, na esnan ku ta stima mi i ta warda mi mandamentunan. Misericordia ta bai riba milnan, esnan ku bai di akuerdo ku e lei di Dios, Dios su misericordia i grasia ta bai riba nan. Ya? Awor, tene na kuenta, esaki ta e dies mandamentu ku e hòmber di piká ta sirkulá den mundu. E poder politico religioso, esaki ta e dies mandamentu cu nan ta circula den mundo. Anto nos ta bay mira e gravedad di e dies mandamentu aki. E homber di pica actualmente ya un ley di Dios modifica cu nan a mishi cune. Sí? Wak. Ban wak. Nos a lesa promé ku di dos mandamentu awor. Den Éxodo 20, den e lei di Dios. Ban wak. Esaki ta e dies mandamentu di e hòmber di piká. Wak. Falta di dos. E di dos no ta aki den, ku ta prohibí adorashon i trahamentu di imágennan. Nan a sak'é. Dikon nan a sak'é? Pasobra nan ta promové den mundu pa hasi adorashon na nan. Aha. Korekto. Nos a mira? Ke men di nan saka e di dos mandamentu kompleto afó. Dikon? Pasobra nan ta promové adoramentu di imágen, tramentu di imágen. Deporte tin un tipo di imágen ku mester kada aktividat tin un imágen pa nan. Ya, anto nan ta promové esaki. Dios a bisa no hasié. Pasobra ora bo ta hasié, bo ta kita e hende su mente for riba e Kreador. Awor lek bai esei. Ora e hende no ta para pensa, razoná, e ta sigui den praktikánan ei. Ami a disidí di traha e imágen aki den símbolo, den forma di un hende. Bisa bo no sigui resa na dje pasobra e ta trese plaka. Ta parse un kulto? Ok, ban wak. Dor ku hende no ta para ketu razoná, e ta sigui resa na e kosnan. Di kiko ta sirbi mi den forma di hende traha ami a traí? Ken ta mas importante, ami ku a traé òf e koi? Ta mi a form'é tòg? Ami ta pensa mi a disidí traha e pòpchi aki. E koko mi a traha aki di un kisas di klei, en ta mira, en ta tende, en ta saka zonido for di su garganta. Pero ami komo ser humano ta ba dilanti dje kos aki ta sklama na dje. Unda nos ta bai? Pa mi sklama na dje, mi ta buska esun ku a traha e arte aki pa mira kon importante, e ta mas importante ku neto. Pero ke podernan ke ta siña bo? Pa adorá na nan, sklama na nan. Hopi kas a pega na kandela awe pa motibu di e kosnan aki ku nan ta buta buta yen bela rondó di nan. Bela ta kai pega kortina pega ka na kandela. Awor dikon tur e konan aki e hende no ta para ketu pensa, e hende no ta skudriñá Skritura, ta p'esei e hende ta keda den engaño. Esaki ta e dolónan. Ta p'esei Hesus a bisa, Boso ta skudriñá e Skrituranan, pasobra den nan boso ta kere di tin bida eterna, i ta nan ta duna testimonio di mi. Hopi detayesan ku ta fafelu. Ku ta hopi fafelu, pero e bèrdat lo hasi boso liber. Boso lo konosé e bèrdat, i e bèrdat lo hasi boso liber. Ya? Anto ora mi sigui analisá, wak, e hòmber di piká, su dies mandamentu ku el a deskribí, ku el a modifiká, el a saka e di dos afó. E di dies nan a partié den dos, dikon? Pasobra ora nan a saka esun di dos, Mester forma dies bek. Anto e di dies mandamentu nan a partié den dos. Anto pa kolmo, e di kuater mandamentu ku ta bisa bo, Kòrda e dia di sabat pa santifik'é, seis dia bo mag traha i hasi tur bo trabounan, ma riba e di shete dia lo bo no hasi bo trabounan ki senanan, Señor ta bisa, Wou, warda mi, warda mi, warda mi. Ya? Nan a pone e promé dia di siman komo dia di Señor. Awor mi ta bin ku e kos. E kosnan a yega riba nos. E kosnan a yega riba nos. Nos a mira Covid ku a drenta. Covid drenta no ku un propósito. Bou di Covid ya na ku e mundu kompleto hinka bou di un liña. Tur gobernashon di mundu tabata sigui mesun òrdu. E hòmber di piká ta e gran stat ku ta goberná riba tur e reinan di tera. Anto pa por haña kontròl Mester a kue e eksperensia aki pa hib'el den un liña mundialmente. Pasobra ta via dje gobernashonnan e ta bai persiguí e yunan di Dios. Anto bou di Covid, nos ta kòrda ku nan a bisa djadumingu tur hende paden, niun hende di mag di sali? Ok. Ta un práktika ku ta biniendo bèk riba nos. E promé dia di siman. Hesus a resusitá riba e promé dia di siman, ku ta djadumingu. Pero Hesus a bisa den su mandamentu, Rekordá e dia di sabat, pa santifik'é. Seis dia bo mag traha si tur bo trabou, ma e di shete dia ta sabat di Señor bo Dios. Anto kiko ta pasa? Ora nan a bin ku e promé dia di siman, ku nan ta biniendo bèk kuné, obligá tur hende, si mi no tin Hesus gará pa fe, mi ta somet'é. Dikon? Wak. No tuma e kon aki ariba ariba, pasobra ta un kos ku ta biniendo fuertemente. Bou di covid no, diabel semper a usa podernan humano pa dominá hende. Bou di covid nan a bin ku armadanan, outoridatnan subi kaya, sòldatnan bini armá, si bo no someté bo ta kohe awa. Pa dis un chisma pa nos mira kiko ta biniendo. Anto nos mester bira manera e tres hóbennan den Daniel. Ora rei a duna mandato, yamando tur nashon, idioma i lenga pa bini na dedikashon di e imágen, wak, ora bo mira ku tur a bini, tur nashon, tur lenga a bini, nan a buig, bo a kere ku ta fásil pa bo keda para? Pa bo bisa ami si no ta dobla, mirando tur hende ba? Ta solamente ku mi ta ankrá pa fe, ku mi tabata hibando un bida den práktika, un eksperensia personal ku Dios, pasobra Dios ta spiritu. Mi no ta mir'é, pero mi ta mira e poder humano si mi dilanti. Ora tur asesino aki a kere ku ta fásil, bo sa kuantu kos ta pasa den e momente? E tres hóbennan di, Nos no ta baha. Pasobra nan ta tin un eksperensia ku Dios konstantemente. E rei a disidí di yama nan paden. Bin aden. Ta bèrdat boso no ta adorá mi Dios? Boso no ta baha pa mi imágennan? E tres hóbennan aki di, No ta kumbiní pa nos kontestá bo, o rei. Nos Dios ta kapas di librá nos for di bo man. Te na ora si e no hasié mes, ta konsiente ku nos no ta ba p'e. Awe tres hóbennan ei tin e multitut di hende nan dilanti ku nan ta mira ku a ba. Outoridatnan a ba. Ken nos ta, nos tres so ku no ta ba, anto nos no ta mirando e Dios ku nos a sirbi. Aki ta fe. Aki ta konfiansa. Aki ta kaminda ta adorá Dios den spiritu i bèrdat. Daniel kapítulo tres, sí, Daniel kapítulo tres, e ta. Ya? Anto mi rumannan, ora mi mira esaki, mi ta bisa mi Dios ta maravioso. Aki hobennan ke komprendé, Señor di ata mi ta ku boso tur dia te na fin di mundu. Ora e rei a bira furioso, el a duna òrdu pa kente fòrnu shete bia mas pió. Manda su soldadonan, su guereronan di mas fuerte, pa bai dilanti ku e hóbennan aki, benta nan den fòrnu di kandela. E dama mata su guereronan. Ora e hòmbernan, e hóbennan a kai den e kandela ei, e rei a lanta fo'i riba e stul, e para djaleu, e di ku esunnan, Pero un ta tres man duna ordu pa tira ta kon mi ta mira di e di kuater ku parse yu di hende. Dios a revelá su mes na e rei, Esnan ku bo ta persiguí aki ta mi, ta mi ta protehá nan. Anto esei ta e Dios ku nos ta sirbi. Esei ta e Dios ku nos tin ki para p'e. E ta manifestá, e ta mustra esnan ku ta persiguí bo den e ora pik. Pasobra ora bo determiná pa para, Señor ta revelá su mes na nan. Anto mi rumannan, e kos ku ta biniendo aki ta un kos hopi fafel ku ta biniendo. Pero nos no tin ki kai den ansha i pániko, sino nos tin ki konfia e Dios di e Palabra aki, pasobra e ta ku su yunan. Ya, e hòmber di piká a modifiká e lei di Dios. El a mishi kuné. Daniel shete 25 ta bisa bo ku e ta kambia tempu i lei. E kachu chikitu, ku ta di e mesun hòmber di piká. El a kambia tempu i lei. Ya? Ta p'esei e ta e por tin outoridat el a kambi'é. Tismo. Kambio, tempu, entregá pa tempu, tempunan i mitar di un tempu. Nos a mira? Anto, ora Dios bisa mi kon aki, ata nan ta kumpli nos dilanti. Dios yuda nos. Mi rumannan, poko ta bai paga. Pasobra bou di covid, e pianan aki di hopi a bira sheletina. Evangelio mester wòrdu prediká. Òrdu ta wòrdu duná, niun hende no tin mag di bai, sali. Almanan ta sklama pa skucha e mensahe. Boso sa kon mi ta sali? Na pia bai. Mi kasá ta bisa mi, Ton kidou, pasobra mi ta bisa evangelio tin ki wòrdu prediká komo testimonio. Grupo di hendenan ta spera e mensahe ku nan ke skucha. Mi ta sali bai. Pasobra ta tempu kaminda mi a wòrdu frená. Pasobra ta un strategia pa tin un kontrol. Tur gobernashon den mesun liña. Persiguishon ku ta bai lanta riba e yunan di Dios dor di gobernashonnan. Pero nan nan ta bai realisá ku nan a wòrdu gañá si Beibel ta bis'é. Pero ora nan realisá nan ta lat kaba. Pasobra grasia sera. Ya? No usa nòmber di Señor bo Dios den Éxodo 20, No usa nòmber di Señor bo Dios en bano, pasobra Señor no ta keda sin kastigá esun ku ta usa su nòmber en bano. Ya? E di kuater mandamentu, Kòrda dia di sabat pa santifik'é, seis dia bo mag traha i hasi bo trabou. Esaki ta e mandamentu ku denominashon religiosonan ta bringa, pero e ta skibí. E promé dia di siman no ta skibí niun kaminda den Beibel. Mi ta skucha bos di Dios òf mi ta skucha bos di hende? Anto denominashon religiosonan ku ta bai promové e promé dia di siman komo dia di Señor, ta diabel nan ta apoyá. No. Promé Dios, sí. Na number. Number, exacto. Promé dia di siman. Korekto. Dikon e ta promé dia di siman bíblikamente? Hesus a resusitá riba e promé dia di siman. Beibel ta bisa bo. Segun mi ta Mateo 28, sa? Segun mi ta den Mateo 28, si no mi ta debe esei. Mi no ta kòrda presis awoki. Segun mi ta Mateo 28, wak un versíkulo uno. 28 uno. Sí? Aha. Aha. Ok. Nan a bini e tumba. Riba e prome dia di semana nan a bini e tumba e nanan, den Mateo 28. Juisto. Prome dia di siman. Di shete dia ta djasabra. Nan a kambia kalendario. Beibel bisa bo den Daniel shete bintisinku ku e poder lo di pera a kambia tempu i lei. Tin, eksakto. E, si, si. Nan a kambia tur e kosnan ei. Si. No, un aña tin, mi tin ki wak esei, mi tin ki double check ei. Mi tin, mi tin ki double check esei. Anto, e ta kuminsá, mi a lubida e nòmber tambe, pasobra mi no ta usa e nòmbernan hopi, pero Nan ta usa januari, pero no ta januari. Sí, ta berdad. Ya. Pero mi tin ki double check pa mi bin ku nan na volgorde, pasobra nan ta skibí tambe. Aha. Pero. Sí, mi ta bay double check esei pasobra kada luna ta kaba si ku trinta dia. Sí, ku trinta dia. Ya kada luna kaba ku trinta dia, nan a mishi ku e kalendario, nan a mishi ku e tempu. Dia ta kaba tambe na bada di solo, no dies dos or. Anto na bada di solo naturalesa ta mustra bo skuridat ta drenta. Ya? Eksakto. Ora ta tin eklipse si bo Kòrsou aki, no ta kòrda? Tampa bira skuridat ke para nan hasi? Pasobra nan sa ku nan mester bai warda. Bira loko, eksakto. Ya? Ok. Señor a bisa kinanan e di kuater mandamentu, ya? E di kuater mandamentu e ta bisa sigui splika bo kinanan pa bo apartá e dia ei pa dia di Señor. Esakinan ta e dies mandamentu di e hòmber di piká ku el a modifiká. Ya, anto e ta bisa bo, di seis, di seis no, si, honra bo tata i bo mama, pa bo dianan wòrdu prolongá den e tera ku Señor bo Dios ta duna bo. E ta duna mandato aki na nan, e mandamentu aki mi ta kombin'el ta den Timoteo òf ta kestion, mi ta kòrda presis awor aki, e ta bisa bo tatanan no proboká boso yunan na rabia tambe. Pasobra ora e ta bisa bo pa yunan ora nan tata i bo mama, Kombiná ku e versíkulo ei, pa tatanan no provoká nan yunan na rabia. Pasobra den bia tin tatanan ta hasi kosnan di mala fe. Anto nan ta bisa, No, bo tin ki ora pa tata. No ta bèrdat. Nan ta broe kosnan den otro. Rèspèt tin ki keda tur dos banda. Ya? Oké. No mata, no kometé aktonan di, no kometé alduterio. Un dje pikánan ku dominante den último tempu. Adulterio. Ya? Tantu di e mundu efo, di e mundu religioso. Ya? Am, no horta. No lamta testimonio falsu kontra bo próhimo. Anto e di dies mandamentu nan a dividié den dos. No kudishá kas di bo próhimo, no kudishá esposa di bo próhimo, ni su sirbidó hòmber, ni su sirbidó muhé, ni su bui, ni su buriku, ni nada ku ta pertenesé na bo próhimo, Señor ta bisa. Ya, no kudishá nan. Akinan bo ta mira kiko ta amor berdadero. Ta un protekshon di Dios pa ku nos, ta Dios su karakter pa ku nos. Dios ta revelando nos ken e ta. Ya, ta un Dios di amor ku ta take care pa hende, ku ke salba, ku ke kuida pa nos. Ora bo ta siña ku no tin lei, kiko bo ta hasi? Bo ta promové piká, kibramentu di lei. Ta p'esei denominashon religiosonan no por tin gara riba maldat, pasobra nan ta promové maldat. Ya, lei ta un protekshon pa humanidat. Piká ta oumentá, amor di hopi ta fria. Mas nan praktiká, ta p'esei nos ta mira a niun denominashon religioso pa borotá ku nan ta borotá, skucha bon. Ai papa, no ta nada, nos ta bai haña si den otro studio. Revelashon diesshete ta bisa bo ku nan tambe uni ku e hòmber di piká, bo tende? Denominashon religiosonan a uni ku e hòmber di piká. Anto e hòmber di piká ta bisa bo flèt den su obranan. Nan ta kontra di mi den sierto puntonan, pero tòg nan ta tene na e dia ku mi a bin kuné. Nos ta bai lesi. Nos ta bai lesi. Ya, tur klase di inmoralidat, ya, lo dominá e ora ei riba mundu. Ta p'esei nan no tin forsa pa dominá. Ta p'esei nan no tin forsa pa riba e gobièrnu tampoko. Ta nan mes ta bai duna forsa na e promé dia di siman tambe. Pasobra kiko ta pasa? Dor ku naturalesa ta lamta destruí, nan ta biniendo ku e promé dia di siman. Dikon e kosnan aki ta bai asina aki? Anto nan ta bisa, Pasobra nos no ta warda e dia di Señor. Anto nan ta bai obligá obligatoriamente e promé dia di siman, dor di naturalesa ku ta destruí. Maldat ta dominá, anto ora naturalesa ta lanta asina aki, pasobra maldat ta haltu. Maldat ta haltu riba kara di tera. Ya. Sí. Maldat ta haltu. Paisnan, sí, maldat ta haltu. Sí. Aha. Tin un maldat ku e kosnan ku ta pasando tin ku pasa ta kima. Wak. United States ta e tin ku tin libertat religioso. Anto e hòmber di piká ta pará na kabes awoki. Anto su strategia E e, mi Dios. Su strategia ta tin un dje presidentenan, nos ta kòrda e obra di Laudato Si? Un dje presidente ei, ora el a les'é e di, Tur lider di mundu mester sigui loke ku tin pará skibí aki den ku tur hòmber di piká bin kuné. Ya, anto e koe ta trahando stap pa stap. Anto libertad di religioso mester wordo kita. Haci oracion, un tin mag di tin Bijbel, nan a cuminsa cune caba. Si. Tur e conai. Dicon? Pasobra e cos, e cos cu ta consumiendo, cu ta biniendo, ni nan mes no ta consciente kico ta biniendo riba nan. Anto na final di tur cos, Revelacion diesshete ta bisa bo, nos ta bay studi'el tambe den den e palabra, e ta bisa bo bon cla cu ora nan realisa cu nan a wordo gaña, nan ta destrui e reino ey cu hamas ta bini na existencia. Pero. Ablief? Wak. No, wak. E kos ta wantá, profesia no ta kumpli. Mi ta wak ku otro siman ku Dios ke mi ta bai tochi punta ei, pasobra e ta un tiki amplio. Sí, e ta un tiki amplio, mi ta bai wak ku mi ta bai tochi otro siman tòg, sí, ku Dios ke. Anto, e ta bisa bo bon kla ta kua ta e gobièrnunan ku ta bai sinta. Anto, e kos ta wantá pa un propósito. E kuater angelnan den Revelashon ku ta wantando e kuater skinanan di tera pa bientu no supla, e ta bisa bo ta e angelnan aki ta multitut di angel ku ta wantando e forsanan di maldat. Pero siendo ku nan ta wantando e forsanan di maldat, maldat ta krese. Anto tin un dje angelnan ku a bisa e kuater angelnan ei, No laga bai, sino te ora mi kaba sea e sirbidornan di Dios na nan frenta. Ke men e angel di Revelashon shete ei, shete, e ta bisa bo e angel ku ta seyando Tiki kaba sea e sirbidornan di Dios na nan frenta. Tin hopi yunan di Dios ya ku ainda ta efo, ku Dios tin ki hala trese den. Nan tin ki wòrdu seyá. Pasobra ora nan wòrdu seyá, ni maske kuantu diabel bati, e por kita nan for di Dios mas. Anto ora e kaba seya e ultimo alma, e ta bai bèk ariba. El a bisa Hesus, M'a kumpli mi trabou. Anto e kuater angelnan ta laga bai. Anto e ultimo plaganan ta bin yobe riba kara di tera. E tempu aki no ta un tempu di hunga kuné. Ta un tempu sumamente serio. Ya? Awor, nos ta ban sera, pa nos sera e tema djawe tardi. Esun anto ku anulá un di e mandamentunan di mas chikitu aki i siña hende asina, lo wòrdu yamá esun di mas chikitu den e Reino di shelu. Ke men, den otro palabra, e no tin parti einan. Ban lesa e siguiente, e ta bisa, P'esei, ma esun ku warda nan i siña nan na otro, esei lo wòrdu yamá grandi den e Reino di shelu. Bai kontra e lei di Dios, siña ku lei no ta konta mas, ta den problema bo tin ku bo mes. Anto e ta bisa bo asina aki, Deuteronomionan 28, no? Diesinco ta bisa, Ma lo sosodé ku si bo no obedesé Señor bo Dios pa perkurá di kumpli ku tur su mandamentunan, e ora ei tur e maldishonnan aki lo bin riba bo i alkansá bo. Ya? Mateo, Mateo 28, Deuteronomio 28, ya? Sí? Anto ta sigui bisa, Ta p'esei nos mundu ta den e kondishon ku e ta aki. Dikon? Pasobra nan ta bai kontra e lei di Dios. Ya? Nan ta bira, e mundu ta bira pior. Ya? Te ora ku Hesus bin. Ya? Dios ta por spera obedensia. Awor lo sosodé, ta bisa nos den Deuteronomio 28, e ta bisa, Awor lo sosodé ku si bo obedesé ku tur e diligensia Señor bo Dios, i perkurá di kumpli ku tur su mandamentunan, i perkurá di kumpli ku tur su mandamentunan ku mi ta ordená bo awe. Kiko ta bisa? Ya. Señor bo, Señor bo Dios lo alsá bo riba tur e nashonnan di mundu, i tur e bendishonnan aki lo bin riba bo i Lo alkansá bo si bo obedesé Señor bo Dios. Ya Hesus ta bai drenta pronto. Ki dia, ki ora nos no sa. Pero tur kos ta indiká mi no kere ta muchu tempu mas. Mi no kere ta muchu aña mas. Pasobra e manera ku naturalesa ta hasiendo ta buta nan, ablit, no ta normal. Ta buta nan bai tuma desishon rápido i Nos no ta keriendo den dje. Dje lesa Romano bin Romano e e si e kalu no ta si si bèrdat. No ta normal. Si. No. Wak, e kapa di ozono no wòrdu kitá, praktikamente. Ya? Si, pero nan por hasi nada kuné. No. Nan por hasi nada, pero nan ta wòrdu gañá si. Um, um, nuebe bintiocho, Romano nuebe bintiocho. Si, Romano nuebe bintiocho, si mi no tin erá. Les'é pa mi wak. Segun nuebe bintiocho. Señor ta hasi ku su palabra ta wòrdu kumplí ku lieresa. E ta bisa, Pasobra Señor lo ehekutá Juisto. su palabra riba tera kabalmente i masha lihe. Esaki ta pasando. Dikon Señor tin ke hasié? Mi ruman, si Dios no hasié, Ani no esnan, mene Beibel ta bisa, si Dios no hasi e dianan bira kòrtiku, ani esnan ku tin wòrdu salbá lo no wòrdu salbá. Asina serio ku sta. Pasobra e problema no ta problema humano, pero hende ta keda bringa ku hende. E problema ta un problema spiritual. Ta diabel ku Dios. Anto diabel lòs tur su agensianan di maldat pa mantené hende engañá. Ya. Anto diabel tin asina tantu poder, tin hende bisa si, pero a diabel kiko, a diabel kiko? Diabel tin asina tantu poder, no mas ku Dios si, ke por hasi hopi kos. Na momento ku nan a trese Hesus dilanti ku Barnabas, nan di, Ken boso ke pa laga bai? Barnabas o Hesus? E pueblo a bisa, Laga Barnabas bai, krusifiká Hesus! Ta diabel su influensia ke el a dominá mente djendenan. Ki mishi mi a kana ku Hesus, mirando tur loke ku Hesus a hasi, n'e momento ei mi ta bisa krusifik'é. No ta kos normal to. Anto mi wan Dios yuda nos, Dios bendishoná nos pa nos bira hendenan ku ta studia personalmente Palabra di Dios. Hende ta papia, mi ta skucha, pero mi ta investigá. Anto Dios ta revelá su mes. Pa nos por bira hòmber i muhernan ku ta para firme pa e Palabra di Dios. E tempu ya no ta muchu mas. E tempu ta serando riba nos. Dios yuda nos. I tin asina tantu hende ku ta interesá awor aki ku bo no ta kere den e Palabra di Dios. Kosecha ta grandi, trahadó ta poko. Tin hopi hende. Tin hende nan ta manda yama bo awor aki. Manda yama bo bin studia ku nos. Pasobra nan ke sa mas. Si bo mira awor aki, kasi tur denominashon religioso ta drai rondó di milager. Milager, milager, milager. Hello! Ki nos ta bisa kuné? Ki nos bisa? Kaba ku ta kaba kidan. Nos mester wòrdu santifiká, nos mester wòrdu librá. E kos no ta wòrdu trese dilanti mas. Ku nos mester biba un bida apartá. Pero e kos no ta wòrdu trese mas. Milager, milager, maravianan. Hello! Mi milager di mas grandi pa mi trapa mi prome alke ku ta den rabu te ultimo, basta mi dal mi stap riba e grens di eternidat. E nami ke ta. Milager ku konai sosodé pakiko? Pa mi keda biba aki? Den e mundu di maldat aki? No. Kom no. Farfelu. M'a resa ku hende no. Hende sana, hende ku mester a muri. Hende sana. Pero ora m'a kere ku hende ta brasa Hesus, mi di, Señor, ta mi mes a resa p'e. En bes el brasa Hesus, el a kue su mundu tende, anto tin bia ni nomber Dios en e tende. Milager grandi a sosode kuné. El a yega na boka di graf pa bai. Señor a lant'é. Pero ora Señor a lant'é, ora kere ke ta brasa Hesus, el a hasi nèt kontrali. Ta p'esei semper ora bo ta resa, Señor, bo boluntat sosode, pasobra Dios konosé mas ayá. No bo ta sklama p'e hende lanta no. Señor, mi ta resa p'e. Si e tin ki sosegá aki, basta ku el aseptá bo, lag'é sosegá. Palabranan fafel bo bisa. Pero si e tin ki lanta pa bai lagá bo, pa bai hasi otro kos, mihó e lanta. Mihó e aseptá bo einan drumí, sosegá pa drenta eternidat. Pero ora bo papia ku nan, hende ta bira bo kontra. Sí, ta maldishon bo ta bira maldishon no. Mi tin eksperensia di hende ku ora nan lanta, en bes di nan bai alabá, gradisí Dios, nan awor ki ni nòmber Dios nan ke tende. Ta kon masha duru. Dios bendishoná nos awe tardi, Dios yuda nos pa nos sigui avansá. i pone estudio personal, personal, pa skudriñá. Bon, Dios bendishoná nos awe tardi, nos ta sera ku un palabra di orashon. Tata di amor, santifiká i glorifiká ta bo santu nòmber, awor i pa tur eternidat. Danki mi ta duna na bo awe tardi un bia mas pa e manera, Señor, ku bo a abri bo palabranan na nos. Tata Santu, laga bo Spiritu Santu sigui papia ku nos personalmente, traha ku nos personalmente pa guia nos den tur bo bèrdat. Santifiká na nos nos bida, Señor, den e kosnan eterno, miéntras ku nos ta biba riba es tera aki, nos biba sperando e gran dia di bo binida. Pa nos bida por ta un testimonio di Bo, Señor, riba e tera aki. Keda ku kada un di nos, Señor, i guia nos pa nos distinto kasnan awor ku nos ta bai. Mi ta pidi, mi ta yama danki ku pordon di nos pikanan, den nòmber di Jesus. Amen.